Guys, kembali lagi di channel Ferry Ponsel. Ini ada Realme C11, dia mau minta ganti LCD ya. Udah kita buatin semuanya, udah kita bongkar. Semuanya juga udah kita bongkar. Kita tinggal buka LCD-nya aja, guys. Ya. Langsung kita buka aja. Nah, ini karena udah rusak LCD-nya, tapi hati-hati juga. Kita congkel aja tuh. Nah, ini jangan lupa nih filter speakernya. Oke. Kalau takut hilang, kalian bisa langsung aja kasih flamenya. Karena itu rentan buat hilangnya. Tinggal kalian pasang di sini, guys. Udah, kita tinggal bersihin aja nih. Tuh. Tujuannya biar rapet. Tujuannya biar rapet. Oke, kita bersihin aja. Oke, kita lanjut, kita beliin LCD nya, guys. Oke, guys, ini untuk Realme C12 nya sudah saya belikan LCD nya. Tentunya saya kurang sek ya kalau LCD itu ya, poin fokus itu. Tinggal pasang, guys. Mau habis nih. Coba kita pasang, guys, pemasangan LCD nya ya.
Oke, nggak ada masalah. Oke guys, udah kita pasang LCD-nya. Jangan lupa like, comment, subscribe channel Fire Repair Ponsel. Dan mantap guys. Coba 34 gimana? Gitu aja cara mudah untuk ganti LCD Realme C12. Dadah.